Di kampuang ambo, Bu. Iko tetangga sabalah rumah ambo, ko rumah induak ambo. Urang ko bakorban bisuak, Bu. Rupo patah taruih jawi. Ndak buliah ko dikorbankan kecek urang kampuang. Ditelepon ambo samo adiak ambo, ko di tetangga, Bu, di sanak. Tik, kecek adiak ambo. Iko uman ka iyo, uman lah, bukan kuman, eh. Iyo, korban tapi jawi patah ni, dicari uman tu kecek kampuang, ndak sah, cek ustaz kampuang. Dicari iyo ka, oke. Dapek jawi, cuma cukuik umua. Alun sampai taun. Ketek jawi tu, ndak lo sah. Baco dulu, Tik, di depan mau mangecek pasal tu. Bantai, wo, cek. Kecek kampuang tu, kecek kampuang, kaji ikuik apo kecek kaji. Eh, kaji baa je, dikaji sah. Bilo tu ngaji? Kitab apo kito buka? Kito dak namuah, bolah kito tu baca tu ah. Tak ado buek lah badi. Sah. Cukuik dengan jawi kito bantai, yo, makan tanduak. Cuma pakai tanduak itu ah, ndak pakai pataciak. Memang gagah nan pakai tanduak, iyo bana. Gagah itu iyo beda. Aib, aib tidak mangundang pado dagiang, mako boleh. Alah, habis. Jan katakan Ustaz tanduak bisuak. Timbul pertanyaan, "Ustaz, jadi kami ado tingga jawi di induak kami sikua. Baliau baramanah tidak, bawasiat tidak, jawi ko kami kambangkan, kami korbankan atas nama urang tua, Pak Ustaz." Tidak boleh. Baru. Doa awak sampai kapado urang tuo. Cuma yang kendaraan kito korbankan itu, kan diganti ko kendaraan acak bisuak, tanduak daripado ameh. Di sarugo bisuak. Awak perlu dibangkik, kiro-kiro kendaraan ko bisuak untuak induak awak atau untuak awak? Untuak awak. Untuak awak. Nah, nah. Apo alasannyo? Tu bukan dalil fikih. La udhiyata anil maiti illa biyusi biha. Tidak sah korban kepada si mayat yang tidak beramanah, tidak berwasiat semasa hidup. Oh. Urang yang samaso iduik, samaso iduik berarti amak awak lah mati. Ndak awak ka dak anak ko dah. Eh, paham? Nah, paham. Apo? Tapi kalau urang tuo awak, ah, kecek sabalun mati, kok lai barasaki jo baliau bisuak, tu jawi ambo sikua, rupo lai kambang jo baliau bisuak, korbankan ambo, baramanah, kita korbankan atas nama orang tua. Boleh. Boleh. Nah, iyo lah. Iyo. Awak baniaik, iyo, awak baniaik, namanya baniaik untuk urang. Iyo. Aduh, niat, awak nazar, awak nazar, awak. Apo pambiak, apo pamratu, lalu disuruh dapek, lalu ini, korban urang tuo, ya. Boleh nggak, Pak, Tuan? Iya. Aku iya lah, iya, orang sendiri, ya, dia sendiri, Tuhan. Iya, iya. Itu kan janji, Wak, sih, ya Allah. Korban urang tua, kan? Terima kasih. Indak nan baniaik wak itu, indak nan bajanji wak pado itu, saking daging Tuhan, barapo banyak urang tak sumbayang tu. Patut daging saking itu aja. Iya, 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 korban, nah. Iya, patut. Niat baik wak itu sampai. Ah, kita tanam itu, kita ambil besok. Cuma kalau ndak baramanah dalam kita fikir, jangan. Alah, kalau baramanah, kita korbankan atas nama orang tua. Ya. Jadi, ni dari nazar hati awak sendiri. Atau mana kamu ikut ini tu? Amak kamu ikut, apo kaji kamu ikut? Alah, kecek kaji tak boleh. Ah, kecek kaji, kok kito bantai nanti nama urang tuo, untuak awak yang korban bisuak. Apo kato Nabi? "Azimu dahayakum, fa innaha la silat matarakum." Parbesarlah hewan korbanmu. Sebab korban kamu itu adalah kendaraanmu besok. Kalau suku jawi tujuah urang, jawi yang gapuak. Kalau jawi yang kuruih, tujuah urang naiak bisuak, ambo sorang. Naiak baduo, patah pinggang jawi sakali. Itu bukan untuak awak. Induak awak tidak mana-mana tadi. Untuak awak bisuak. Hah? Ah, tu mako sabalun mati bisuak ya, awak pakai anak kan? Mangarang dek awak tak korban dulu. Ah, korban je lah, cuma kawak payah. Lanjut. Lanjut. Ah, kita bahas. Iyo, boleh korban. Kita baca tadi kan? Ya. Masalah korban, ado namo korban nazar, ado namo korban indak nazar. Korban terbagi dua. La tajibul udhiyah illa biltizamin. Tidak jatuh korban bukan kita fikih kecuali dengan iltizam. Apa iltizam? Seperti nazar. Kok sehat anak ambo, lulus anak ambo S1, S2, S3, S8. Ambo banazar 10 Zulhijjah bisuak. jawi. Kalau korban nazar, urang yang bakorban, ibu bakorban sikua jawi, indak buliah ibu mamakan dagiang jawi saketek pun. La yakulul mudahhi syai'an min lahmiha. Urang bakorban wajib indak buliah mamakan hewan korban yang saketek pun. Wajib makan. Lamak sakua kan? Lamak sakua kan? Baru lamak. Raso jawi. Itu korban wajib. Kalau korban sunat, buat apa tatamu korban biaso? Ya, boleh basaki mah. Korban makan jawi sikua atau masuak sapatujuah kapalo sikua jawi. Lah, sapatujuah tu lah. Lah, itu masuak situ. Pakai. An yakula sulusan min lahmiha. Urang bakorban sunat buliah mamakan hewan korbannyo sapartiga. Sapartiga, Bu. Sapartiga banyak mesti. Itu mas. Ndak murah, ndak murah itu. Kito bantai sikua jawi, dagiangnyo barapo? 90 kilo. Sikua jawi untuak surang awak, awak surang korban juo. Sikua jawi buliah ndak? Surang urang bantai jawi sikua buliah ndak? Buliah sikua jawi, dagiang jawi 90 kilo. Urang yang bakorban sunat tu buliah mamakan hewan korban sapartiga. 90 bagi tigo barapo? 30 kilo. Lah abih saminggu tu. Tiga, masuak kulkas baliak, makan baliak, masuak kulkas baliak, makan baliak. Sah. Tibo rayo haji ciek lai, ado je dagiang tu, sah. Makan dagiang awak, disayang dagiang awak, makan, kita makan dagiang awak. Lai paham, Bu? Itu kebolehan. Kan kito bakorban sikua jawi kan, datang urang banyak. Kito ambiak 2 kilo, 3 kilo. Ah, kecek urang. Eh, ndak buliah. Urang korban ndak buliah banyak ambiak dagiang, ado. Eh, jago muncul dek. Iko ambo korban mai, sapatigo tu ambo buliah gitu. Lai paham? Ko kalau kami pulang ni sado ambiak 3 kilo, buliah. Dak, oh, ko kaji tu baco. Nah, yang lebih afdalnyo kito bahas. Kul sudah, Bu. Wal afdalu an yatasaddaqa bi kulli lahmiha. Yang lebih afdalnyo kito sedekahkan kasadonyo. Jangan dulu. Tadi lu sudah, eh. Illa luqaman, kecuali saketek. Yang saketek ko sakilo kito ambiak, kok rami awak, ambiak ka 2 kilo. Eh, rami keluarga ambo datang ni, jauah pulang, ambiak ka 3 kilo. Lah paham? Illa luqaman yatabarraku fiha, iko tando ambiak barakat, kito doakan. Ha, kito korban tadi. Ako doa jamuan korban. Ha, baitu caronyo dipanggia urang siap, baco doa. Allahumma inna hazihi udhiyati fataqabbalha kama taqabbalta min Muhammad wa alihi wa alaihi wasallam warahmatullahi wabarakatuh, waj'alha saliman fi akhlaqi. Ado baco tu doa tu, Bu. Doa jamuan korban namo tu. Eh, paham? Anu labiah afdalnyo kito sadekah sado ambiak salukmah. Lukmah ko ambiak barakat sakali badoa. Kecek urang, ado urang gampang buat, maaf. Kecek urang yang sakadar ambiak barakat yang saketek ko, yaitu adalah diambiak sakilo. Kan dia bagi ka sakilo. Kito masak sakilonyo. Dibuek samba sakilo, Pak. Indak abih dimakan sakali makan dah, Bu. Pak, ndak abih sakali makan dagiang sakilo, Pak. Ah, beko abih kini satangah kilo sakali makan. Yang satangah kilo ko ndak buliah diulang makan, Pak. Buliah apo ndak? Ndak. Ah, terima kasih. Kurangi 100. Lah litak awak dek mambuek, ah, buek dagiang. 150 sakilo, kito masak samba sakilo. Abih satangah kilo sakali makan. Masak iko ndak buliah. Astagfirullahaladzim. Nah, tu mako, ndak ado dalam kaji sakali makan tu. Sakali makan tu lukmah, kecuali lukmah sakadar maambiak barakat. Jan banyak-banyak lah, awak korban saekua jawi. Kito ambiak tu kalau sakorek jawi tu ndak lancar. Eh, paham tu, Bu? Kito ambiak saketek untuak sakadar maambiak barakat. Eh, paham? Nah, kito bahas. Lai buliah dimakan nan tingga tadi baliak? Ako kesalahan yang fatal bagi urang kampuang ko, Pak. Keceknyo kalau samba dimasak tu memang sakali makan. Tak buliah tu diulang makan. Iko, eh, yang kito masak sakilo, yang tamakan dek awak satangah kilo. Iko ko awak makan apo alun? Alun, berarti buliah. Yang makan baulang ko, eh, paham, Bu? Ai, paham, Pak? Makan siko, satangah jam kalua siko, makan banyak. Buliah. Di mano lah kaji mananam model tu, tu? Masak samba lah masak sakilo, Pak. Satangah kilo abih dek awak sakali makan. Nan iko ko ndak buliah makan, dibuang. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin, buka dalam kitab Al-Isra. Surah Al-Isra. Surah Al-Quran. Sesungguhnya orang mubazir itu adalah saudaranya setan. Baliak kancang ibu yang setan kamu. Setan Ustaz. Tagak kupiah gilo. Tagak kupiah gilo ngaji. Hilang. Nah, jan sakali makan, tak bali makan baulang lah. Siang kami tak ado makan baulang lah. Iko pun dimakan lai. Eh, paham? Ado urang kampuang cek lai. Mau tahu? Baa mau kurban? Ambo patang lah kurban. Jua, bagabuang ka suku jawi. Kini, rasaki banyak, ndak. Ambo bali kambiang ndak. Kecek urang. Ah, kecek urang. Kecek urang. Kalau jo kambiang kito kurban, harus baturuik-turuik 7 tahun. Kalau ndak baturuik-turuik, ndak sah kurban. Eh, sasek tu. Kurban kan sunat muakkad bagi urang yang mampu. Kini kito mampu sikua kambiang, kurban awak sikua kambiang. Bisuak ndak mampu, ndak kurban awak. Bisuak cak lai mampu awak, sah. Tidak ada kata cukup dalam kurban. Lah sudah, tujuah ikua kambiang tu korban, 7 tahun tu ah, contoh kan. Eh, lah korban lah cukuik sikua jawi, cukuik sikua jawi, bukan cukuik untuk bakorban. Ruponyo sampai 7 tahun kito kayo je, sunat juo bakorban. Oh, bisuak ado pitih, sunat dianjurkan bakorban. Ya, paham, Bu? Udah, kampung dah, ambo lah cukuik korban sikua jawi. Salah. Nabi Muhammad tu 63 tahun umur baliau, korban baliau saratuih ikua unto. Ndak ado kato cukuik. Cuma ajal telah bapisah jo baliau, baliau maningga. Beda. Atau masalah korban, jan ragu ibu. Di mana ragu masalah korban segala macam, guys. Oh, masalah kulik, "Man baya'a jilda udhiyatihi fala udhiyata lah." Siapa orang manjual kulit korbannya, maka tidak jatuh korban baginya. Ibu korban tadi masalah ka masajik, dijual kulit itu dalam masajik. Bo. Leh. Leh. Ya. Yang sarancaknyo disedekahkan atau diuangkan dulu, diagiah pitih kepada fakir miskin tu rancak. Pitih kulit tadi, atau dibagi sajo per orang jadi, dijual jadi, boleh. Yang tidak boleh itu adalah orang yang bakorban, ibu bakorban, dek dakek ibu gatik, ibu agiah ambo dagiang 2 kilo. Angku Mari bakorban, diagiah ambo dagiang 2 kilo. Ibu balakang bakorban, diagiah ambo dagiang 2 kilo. Bara kilo, Bu? 6 kilo. Ambo nak makan dagiang. Ambo jua, buliah apo ndak? Buliah. Baa buliah? Kalau dagiang ambo, ha? Buliah jua ndak? Buliah. Nah, tadi ndak pakai dagiang. Kini dagiang banyak 10 kilo dapek ambo, 4 kilo ambo jua, 6 kilo ambo makan. Buliah ndak? Buliah. Boleh. Saya paham, Bu? Yang ndak buliah itu adalah, kita bahas hadis tadi. "Man bai'a," siapa orang yang menjual kulit korbannya, udhiyatihi, urang yang berkorban, inyo lo yang menjual kulit, ya, baru ndak sah. Yang berkorban ibu, yang menjual ambo, buliah apo ndak? Baik. Ah, wah, itu yang buliah je gajinya. Nah, buliah. Masa korban tu? Dia ragu. Di mano ragu yang saya korban? Saya korban yang kekal samo. Umur. Ado urang bacarito, "Ustaz, dalam sikua jawi ko, Bu, kan batujuah urang. Yang sapatujuahnyo yaitu akikah. Yang sapatujuahnyo hadiah. Yang sapatujuahnyo korban." Banyak mantai itu. Sengaja aku menyembelih hewan korban dan hewan akikah dan hewan hadiah. Tu buka kita. Buka kita. "Man zabaha syatan wa nawa bihima udhiyah wal akikah jaza minhuma." Siapa orang menyembelih satu ekor kambiang, kambiang untuk korban sorang bang, ya. Ya. Nah, baniatkan, diniatkan untuk akikah dan untuk korban, mako sah. Buka dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, halaman 277, kalau tidak salah. Walah, banyak buat. Sah. Sah. Sampai niat. Kito junub. Maaf. Junub, suami isteri kan melakukan apalah. Nah, kito wajib mandi. Ternyata bisuaknyo hari Jumat. Langsung mandi wajib jo niniak pasang niat untuk mandi Jumat sakali. Buliah apo ndak? Buliah ndak? Boleh. Boleh. Kan sudah kan? Ah, tu mangko ngaji dalam kitab fikih. Nah, siapa orang maniatkan akan mandi Jumat dan mandi wajib, maka sahha, sah kedua-duanya. Ulang balik. Sahha, sah kedua-duanya. Asalkan mandi dia pakai aia. Kok mandi dia pakai kain, itu ndak sah. Ah, itu caro. Kayak lah mandi. Umua tadi tanyo ni. Umua. Eh, iya. Terima kasih. Dah, Lin. Dah, Lin. Umua jawi, kita bahas. Dalam undangan. Ayyatuha salisa, bahwa masuk umua jawi tu akan tigo. Kalau kambiang duo, habis umua satahun, walaupun gigi indak tangga, tapi biasonyo kalau di urang kampuang, kalau lah tangga gigi baru sah, kalau indak tangga gigi indak sah. Urang toke tu santiang, ah, kecek toke taranak ka ambo, urang Galo Gandang. Ambo lamo batoke, berarti indak basobok BA dah. Ah, keceknyo, supayo tak maha jua jawi, diambiak basi, Pak. Ko gigi jawi, ditokok tu. Tak, tangga ciek. Dibawa pasa. Lah, tangga gigi, Pak. Lah, cari lah. Tangga gigi. Biasonyo jawi ko kan sampai umua tangga gigi. Sekalipun gigi tidak tangga, umua lah sampai, sah kita korbankan. Oh. Jawi 2 tahun. Tapi masuk katigo. Ayat fa'ana. Nah, duo nan panuah. Kalau kambiang, bialah, bialah. Satahun nan panuah. Nan panuah. Apa lagi? Apa lagi? Soal awak buek sunat tu. Awak sunat, awak tibo dari zona, jam 1, jam 2, tibo basunat. Jadi, kalau lobeh daripada jam 4, jadi sayo untuk sunat. Sunat kan baru itu witir. Jadi, kalau jam 4 ko lah mandokek ka waktu subuah, lai sah witir lai untuk sunat ko. Kalau jam 4 lain. Nah, itu dia, itu. Jam 4 tu lain. Lah, nan ndak sah buek sunat baa, buka dalam kitab Ihsanul Ibad. Awak punyo utang yang wajib, tapi awak buek sunat rawatib. Sudah sumbayang wajib, kito buek sunat. Sudah sumbayang wajib, kito buek sunat. Padohal iko yang babayia utang awak lai. Ibu rajin sedekah, tapi ibu ndak, ibu bayia utang ka ambo 2 juta dah. Kiro-kiro ambo gadang apo ndak? Ibu rajin sedekah, utang tu ambo dak bayia. Utang ka Tuhan tu sumbayang. Ah, sumbayang kalau lupo. Perhatikan, buka dalam kitab Al-Umm, kitab Imam Syafi'i. "Man nasiya sholatan falyusalli idza dzakaraha." Siapa urang lupo ka sumbayang, wajib hukumnyo mangkada sumbayang setelah inyo ingek. Sekian tahun kito lupo sumbayang, kito kada sumbayang. Tapi kalau puaso, paham? Oh, masalah sumbayang ndak buliah diganti dek wali doh. Ambo mati bisuak, ambo 9 tahun ndak sumbayang, sumbayang ambo bisuak yo. Sumbayang mayik bisa nyo. Mangkada sumbayang untuak mayik ndak bisa. Tapi kalau masalah puaso, ambo ka mati yo alah. Eh, puaso 3 tahun tingga di ambo, kali jo lari nyo, tolong puaso yo. "Man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu," kecek Nabi. Siapa urang mati, padahal berutang puasa, maka boleh walinya membayarkan utangnya. Ah, dipuaso dek wali atas namo urang tuo. Tu puaso tu, kalau sumbayang ndak buliah. Eh, kena sumbayang ndak kalah. Puaso, bukan sumbayang, ndak buliah. Eh, Pak, Bu, ndak buliah dikada sumbayang urang mati tu. Kalau puaso urang mati, Bu, wajib. Nah. Dah, itu mah. Dikada. Tiok wakatu dikada buliah. Atau satiok wakatu juo lah. Ah, itu awak utang wajib, utang wajib sumbayang. Alun kito kada lai. Kito babuek sunat sarancaknyo dalam kitab Ihsanul Ibad, dibayia nan wajib dahulu, baru buek sunat. Nah, tu mah. Alah, dalam video urang, ambo urang Minang, sabab Pak Wali tu kan, urang ka tagak. Ambo urang Minang, tibo ambo ceramah tu model tu. Kalau dalam video urang mati mausia ambo, manyuruah ambo baranti. Ayo, lai. Kalau anu kita tambah satu lai, apalagi pada sajo. Ayo kecek, Bu. Dia kecek ustaz tu minta piti. Kan ado urang tu. Kita percaya kalau cerita kan. Pantun nan paliang rancak, pantun tukang salawat, iyo bana, Bu. Ah, kecek tukang salawat. Aja mangecek, Bu. Ambo ngecek sorang. Kecek tukang salawat, Pak. Ose bagian kawan lah bajanji lah mambuek lah sumbayang. Oh, samantaro anak iyo balun lah nyo gadang, tatapi lai indak tahu lai diuntuang. Oh, nyawa lah malayang. Tapi bilo sumbayang, Bu? Bilo sumbayang? Tahu tukang salawat, Bu? Salawat dulang tahu? Bara jo putar, Bu? 2,5 juta. Yo bana? 2,5 juta. Bilo sudah masuak di subuah. Dia tu masih samo masih. Salawat tu. Oh, tajam lai di sanan, oh, papeh lai di siko, oh, lonceng lai di sanan. Jadi tu. Ma waktu subuah masuak amplop ditarimonyo, inyo pulang, di ma sumbayang? Iko ndak ka sako doh, Pak, bilang ka sako. Ndak ka sako, ndak ka sako tu doh. Kajinyo sudah ado kita. Tapi ambo sangat salut tu mancari urang sumbayang. Pantunnyo bagus. Ah, mancari urang sumbayang. Anak ayam turun 10, mati sikua tingga sambilan. Kalau nyo badan sudah tabujua, tangan ralipeh di ateh badan. Iyo bana? Arek-arek lungga-lungga. Ah, beda. Anak ayam turun sambilan, mati sikua tingga dalapan. Kalau nyo tangan sudah dilipek di ateh badan, lalu dibungkuih jo kain kapan. Anak ayam turun salapan, mati sikua tingga tujuah. Kalau nyo badan sudah dibungkuih jo kain kapan, lalu dibawo ka dalam. Iyo bana? Kalau baco anak ayam tu, wah, sampai anak ayam turun satu, mati satu, tingga habis. Hei, pagi saya subuh besok dia. Iyo, pagi. Iyo, iyo. Kantor bantu masalah jemputan 2,5 juta. Jadi kecek nak bukati minta piti. Kalau ado ustaz ceramah minta dibayar, dosa. Ado angku ceramah minta dibayar, dosa. Ado kiai ceramah minta dibayar, dosa. Tapi lebih dosa lagi kalau undang angku minta dibayar. Hah? Baiklah, Bu. Tapi itu, ini. Hah? Tapi. Ah, lebih tiga, lebih sama. Iyo bana, kok dak ado sado bukan sawah, tu, ah. Sabagian iyo buliah tu. Sudah sawah, sudah sumbayang, dah sawah, sudah subuh, dah masuak. Iyo pulang. Jarang lah, baru urang subuh, iyo. Ah. Itu ustaz kadang-kadang tu, amplop kosong aja dia. Ilang tu apa yang dia dah. Dia ni sedang mau tak itu. Kalau goyang lah, itu sebenarnya. Lanjut. Lanjut. Kito ndak tahu, yang namo kematian kito ndak tahu, Bu. Indak tahu. Sia nan tahu siko, masuak kito ka mati bisuak? Ndak tahu. Iko yang gaib. Itu makonyo pesan dalam kitab. Buka dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Puisi sebelah kiri halamannyo barupo. Dalam kitab itu terangkan, "Innal qabra yunadi kulla yaumin khamsa marrat." Sesungguhnya kuburan kita menyeru kita limo kali sahari samalam. Limo kali. Cuma awak ndak tadanga dek awak, Bu. Kok tadanga dek awak, Bu, ah? Eh, ndak lamak kito lalok, ndak lamak kito makan nasi jo bungkuih tadanga dah, Pak. Eh, jangan dulu, Pak. Ibu lalu baliak di sawah, itu banyak kuburan, lalu baliak keluar, tadanga urang basuah-suah di kuburan tu. Tapi ibu ndak pulang. Yo kan? Ah, ibu bagai cek, eh. Lontong. Tapi ibu ndak. Ah, kurang apa? Apa? Iko limo kali tiok ari manyaru awak, cuma ndak tadanga talingo awak, Bu. Bukan dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Ah, seruan kubur. Ana baitul wahdah, saya adalah rumah kesepian. Walaupun banyak kito punyo dunsanak, punyo ipa, punyo bisan, di saat kito maningga sorang jo, Bu. Kito mangecek dulu, ka mandi. Ka masuak puaso, kito pai mandi balunau. Bisuak puaso, kito pai mandi balunau. Mandi apo, Bang? Balimau. Balimau tu di kamar mandi. Nawaitul ghusla li dukhuli syahri Ramadan, sunatan lillahi ta'ala. Sebagai aku mandi untuk masuki bulan suci Ramadan, sunat karena Allah. Itu mandi balimau. Iko pai ka dalam bini, ka dalam sakarak, dari Honda 35, pacik pinggang tu lah 40. jadi bujang, diambiak batu rupo ka tangah. True love never last, cinta pertama takkan berakhir. We cannot love without love. Kita tak bisa hidup, Mas, tanpa cinta. Ibu jadi penasu. Kita sakik mati, Mas. Mati suami ibu, lain namo ibu mati. Ota tu. Kecek situ semati. Dunia inilah sayang milik kita berdua. Kita situ semati, Mas. Tu ota tu, Bu. Mati suami awak beko, maaf. Lain namo ibu lalok samo suami ibu nan mati tigo malam lai. Tahu kan? Kalau kami apak-apak ko jadi batanyo, lu tantu mati urang rumah lai. Inyo lah batambah ciek lai. Apolagi lalok samo urang rumah mati. Bako ambo tak suko samo bapak. Ambo dulu ambo tak suko samo bapak. Alun mati bini lai, gilo rumah ciek lai. Bako ambo tak suko samo bapak. Ambo tak suko, ambo laki-laki. Ambo suko samo ibu. Ya kan, iyo aja di tadi baco ya, Bu. Iyo, kok samo bapak? LGBT, bencong, ambo bencong lagi. Ambo tak suko samo bapak. Paliang tak suko ambo jo bapak yang marokok di WC. Alun sumbayang subuah pagi tu, kan di masjid BMO 3 Simpang tu. Berarti sudah ambo jadi imam kan, ambo kalua di sampiang sabalah kanan, pintu kalua sabalah kanan tu di dalam, itu ado WC. Tigo buah ciek, duo tigo. Alah, dia marokok urang. Manggugu masuak ati. Tambah tunggu. Lupo apak-apak. Siko ado cirik mato, siko ado cirik mato. Ambo yakin apak ko alun sumbayang. Kalau sumbayang, yo tidak. Yang jadi ambo subuh tu yo sumbayang. Wah, tu banyak suko ambo. Makonyo kecek Nabi, salah satu syarat atau saat kiamat akan terjadi adalah ciri-ciri saat kiamat adalah kurangnyo kaum laki-laki, banyaknyo kaum wanita. Jadi, apak-apak cek tigo, ah, limo baleh, ibu-ibu, oh, labiah 20. Wah, tenang dulu. Bangun apak-apak, kau saketek, nyo lah banyak mati. Ah, sababnyo, dek marokok di WC. Eh, apo? Aso rokok ka iduang, aso cirik ka iduang, aso, aso, ah, ini racun tu. Alun kito kaji tu, Bu. Dalam kitab, dasar tembakau yang kito makan tu, anu, daripada pipis iblis. Iblis pipis itu, ah, ditumbuhkanlah batang kayu, namanya tembakau. Timbak dalam kitab fikih, iko nan jadi tembakau. Banyak yang kaya lu, ah. Ambo alhamdulillah ndak marokok ini. Tapi kalau fatwa para ulama, tamasuak dulu ulama di ma, tamasuak di Arab, ambo tanyo, ado syekh kan, wajib. Aku boleh kau kalau situ, ah. Akhi, sa'as'aluka anis syijarah, ambo ka batanyo ka kau tantang rokok. Lastu bi muftin, ambo ndak mufti jo cik. Walakin as-syijarah makruh, tetapi marokok itu hukumnya makruh. Samo pernah panjang diputuihkan para ulama, makruh hukum dasarnyo makruh cuman. Cuma kalau acok-acok mambuek makruh, aku di WC, aso rokok ka iduang, aso cirik ka ma, bai? Ayo, ayo, WC, padahal rokok tu. Cuma ndak apak-apak siko lah. Kecuali ndak apak-apak siko. Jadi, kalau apak-apak siko beko. Ah, apak-apak yang rokok WC, di siko lah rokok WC dapat yang bosong. Nah, kita lanjutkan. Saya adalah kuburan, rumah sepi, maaf. Ana Baitul Wahdah, saya rumah kesepian, kecek kubur. Carilah teman semasa kau hidup. Ah, teman Al-Quranul Karim, baco Al-Quran dulu. Urang yang ndak pingin pikunnyo, tolong baca Al-Quran, kata Imam Akrama. Man qara Al-Qur'ana lam yasura bihazil hala. Siapa sering baca Al-Quran, insya Allah otaknya, weh, cerdas. Kemudian penglihatannya jelas. Insya Allah, ndak akan pikun, ndak akan tuo bungkuk pada iko bisuak. Laki awak tak tantu. Ah, laki awak lah. Tapi kalau cok munjung urang, mata nafsu bima yasumi, mati manusia dengan apa dibiasokan oleh manusia semasa itu. Kalau cok munjung sebelum mati tibo besok. Nah, sakik buah hati ambo jadi mati, mah pendek, bodoh awak nan diaja je. Ah, itu dalam besok munjung. Tanah kalau angek rumput tak tumbuh, muncul kalau angek sumuik tak tumbuh. Tumbuh. Ibu-ibu tu sumuik kan? Nah, tandonyo urang babun. Ah, Bupati. Woi, kok kecek Nabi Muhammad, khaliful musyrikin, afus syawariba, wa aufir liha. Babedalah kamu dengan urang musyrik, cukur sunguik, panjangkan jangguik. Baa mangko Ungku Katik indak baisi sunguik, disuruah cukur oleh Nabi Muhammad. Baa mangko ibu indak baisi sunguik, karano tanahnyo satu ko. Jan ka jerawat, Bu. Eh, jan ka salah, jerawat, amu mati. Itu ado hadisnyo tu. Anak baliak. Nak capek gadang aja kampuang tu. Jago nak capek gadang. Apa sudah, Bu? Duo. Ana baitu zulma, saya rumah kegelapan. Wa inni bi salatil lail, terangi ambo cek kuku sumbayang malam. Ah, sumbayang malam. Sunat tahajud, sunat yang lain, sunat witir, ditutup dengan witir beko. Ah, kalau sudah Ramadan, sudah sumbayang awak, maaf, di bulan suci Ramadan, awak sumbayang tarawih. Sudah itu, kito langsung witir sakali. Iyo apo indak? Iyo apo indak? Iyo. Kemudian beko sumbayang tahajud, buliah apo indak? Boleh. Ditutup dengan witir baliak apo indak? Tidak. La witrani fi laili. Tidak dua witir pada satu malam. Paham tu? Tadi sudah sumbayang tarawih, wak witir. Beko sudah sumbayang tahajud, wak witir baliak. Indak buliah. Witir tambah witir, jumlahnyo genap. Ah, yo paham tu, Bu? Indak buliah duo witir dalam satu malam. Dek urang kampuang, eh, alah usah witir tadi, indak buliah usah tahajud beko malam. Indak ado hadis. Ah, kamari aja. Lanjut dulu. Ah, terangi dia sumbayang malam. Nomor tiga. Itu capek sajo, Bu. Sudah itu, kita berhenti nih. Nomor tiga. Ana baitu turab, saya rumah tanah. Familil firas, bawa kasur tempat saya kecek kubur. Kusur kubur nomor tiga. Ah, kasur dari bawah, al amalu saleh, amalu saleh. Buek yang wajib tambah yang sunat. Kalau yang wajib duo wakatu sajo kito buek, indak tambah yang sunat doh. Berarti itu modal galeh, alun ado untuang tu doh. Buka dalam kitab Manaqib Ubudiyah. Masih merugi waktu untuang sajo dah tu, labonyo. Eh, Bapak, Bu, tambah rawatib, baru dapek labo dah, Pak. Ah, nomor ampek. Ana baitu su'ali munkarin wa nakirin. Saya adalah tempat pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir. Perbanyaklah di atas punggungku membaca kalimah la ilaha illallah. Iko pertanyaan malaikat bisuak iko kito jawab, Bu. Dari kini kito baco. Sebelum kubur satiok hari tu. Awak pai sawah kan, nyo maimbau. Ana baitu su'ali munkarin wa nakirin. Saya adalah tempat pertanyaan malaikat Munkar Nakir. Perbanyaklah baco kalimah la ilaha illallah. Jangan banyak ka sawah, cik. Cuma nak tadanga dek awak. Buat tadanga talingo awak, mambuang-buang tu jalan. Mabuk. Nomor limo, ana baitul afai, saya rumah penyakit. Famili tidak, bawalah obat ke tempat saya. Apa itu obat? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Saiful Din termasuk kecek Nabi Muhammad, man qara'a bismillahirrahmanirrahim, wa marra alal ma, fajamada. Sia urang lalu di ateh aia, dibaco bismillah sakali, lalu di ateh aia, jamada, baku aianyo. Ambo lah labiah 1000 kali baco bismillah, Bu. Lalu di ateh aia, tabandam jo ambo, Bu. Apo yang salah? Bismillah yang salah atau ambo caro baco yang salah? Itu caro mambaco yang salah. Alun paham, Pak. Nabi Muhammad, kecek Nabi Muhammad, Pak, baco bismillah kan, baliau baco bismillah lalu di ateh aia, baku aia dia. Atau baku Abi Ahmad dulu, berarti kan Syekh Burhanuddin kan, baju bolang kan, disuruh guru manjopik. Manjopik anak, ah. Apa tu? Jadi sampan tak tu. Iko perintah guru mah. Bismillahirrahmanirrahim. Tibo sabanyak. Tu urang banyak Allah, keramat. Jangan 1000 kali labiah mah, baco bismillah. Urang kini sumbayang nak baco bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Banyak imam betul. Apa? Kalau baco bismillah, langsung dijawab oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kata Tuhan? Zakarani abdi, hamba-Ku telah mengingatku. Buka dalam kitab, yaitu Khazinatul Asrar. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamadani abdi, hamba-Ku telah memujiku. Ar-Rahmanirrahim. Asna alayya abdi, hamba-Ku telah menyanjungku. Maliki yaumiddin. Majadani abdi, hamba-Ku telah membesarkan. Dijawab dek Tuhan. Nah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haza li abdi, iko yang untuak ambo-Ku. Tadanga ndak, Pak? Tadanga ndak, Pak? Jawi. Akan Engkau jawi kami nyambah, akan Engkau jawi kami minta tolong. Eh, paham tu, Bu? Ah, mako yang kana jawi tu ilang. Di kaum muslimin dan muslimat, ambo urang Minang, nacok bana mah. Kadang-kadang piliang, kadang-kadang tatiang. Sunat lah baisi, itu sajo dapek ambo sampaikan. Kalau itu, sabalum ditutup, kalau ado batanyo, silakan batanyo. Oh, ado lah, Cangku. Kalau akikah ko, akikah, ma afdal, iku jadi,